Hola chavales, hoy estamos en un nuevo vídeo y si veis que hoy hablo más flojo así es porque ya son las 10:30 y pues mi hermano duerme y no me gustaría despertarlo. Mira, antes lo dije, aquí a la derecha de la vida sale la hora, 22:37. Podemos hacer un challenge de solo revólver. Vamos a intentarlo. Tendré que estar a la distancia todo el rato y pues se me puede llegar a complicar. Vamos a necesitar muchos materiales. Voy a bajar un poco la voz. Vale, voy a crearme todas las lanzaderas que pueda. Voy a saltar esto que luego se me pira. What? A mis desafíos. No. Esto fuera. Creo que no ha caído nadie aquí. No voy a saltar esto. Lo malo es que si alguien se encierra va a estar complicado. Si alguien se encierra, sacaré el pico, reemplazaré lo suyo por lo mío y haremos lo que podamos. Madre mía, cuánto escudo hay aquí, bro.
¿En serio, tío? ¿Me va a disparar y ahora no va a volver? Oh. Vale. Vale. Era muy malo, la verdad. Fuera, fuera. Voy a irme a por este escudo. Me da absolutamente igual el pavo. Vale. ¿Cómo? Esa vara no la tendría que haber fallado. ¿Te quito? Vale, vale, tenemos muchas balas. Tenemos el revólver azul. Voy a llevar más vendas. Vale. Esto fuera. Sniper. Me da coraje no llevármelo, tío. Bueno. Estoy haciendo un challenge. Vale, 12 escudos. La zona me va a pillar, pero no pasa nada. Aprovechar un poco para picar, que igualmente luego me la voy a meter y me va a contar todo. Mira, escudo, perfecto. Voy a poner una lanzadera, tío, para eso de correr tanto. Me voy a venir a este cofre. Vale. Vale. Está una bala. Vale.
Vamos a ver si tenía balas y materiales. Uf, otro revólver. Vale. Bro. Vale, le hemos dado headshot. Muerto. Voy a pillar el drop para que me dé algo de escudo. Y que no tenga que gastar del mío. No. Estoy fallando mucho, ¿eh? ¿Cómo? La cantidad de balas que he fallado ahí es impresionante. Vale. Vale, el challenge no puede salir, ¿eh? Es que el gris al azul quita 10 de daño de diferencia, o sea, tiene bastante diferencia. Este vídeo le pondré un título así y no le voy a hacer cortes a este vídeo porque a ver si os aburrís echarlo para adelante porque es mi primer challenge. No sé por qué. Vale. Vale, para el lobby. Si llegara a las 8 kills, yo ya estaría contento. A lo mejor me la estoy jugando un poco y pasando por aquí. Mira. Bro. ¿Quién? Vamos. Bro, me quedan dos.
Es muy bueno. Extremadamente bueno este chaval. Esto tiene aim. No creo que vaya a poder ganar contra ese chaval. Me voy a poner full vida. ¿Pero dónde está? Pero es que no lo veo. Me falta un chaval. ¿Vale? Chavales, he hecho un challenge. Ha quedado una partida súper guapa. Y bueno, esto lo tenéis en YouTube hoy. Adiós. Bueno, espera, adiós, no. Vamos a ver los daños. Construido 50, distancia recorrida. Vale. Vale, y ahora sí. Adiós.